L'oneûr, l'honneur. Qué oneûr vos m' fièz ! Quel honneur vous me faites ! L'opitâl, l'hôpital. I m' faut aler à l'opitâl. Il me faut aller à l'hôpital. Èl licote, le hoquet. Dj'é souvint l' licote, j'ai souvent le hoquet. Ène ôrlodje, une horloge. L'ôrlodje n'èst nén à l'eûre. L'horloge n'est pas à l'heure. Èl tchèrbon, le charbon. In sac di tchèrbon, un sac de charbon. In tchèrbonâdje, un charbonnage. Lès tchèrbonâdjes sont sèrés. Les charbonnages sont fermés. In oûyeû, un mineur. I gn-a pus pont d'oûyeû. Il n'y a plus de mineurs. Dè l'wîle, de l'huile. Dè l'wîle di vidandje, de l'huile de vidange. In uch, une porte. I vént d' prinde l'uch, il vient de prendre la porte. Ène houpète, une houppe. Èle a ène fameûse houpète. Elle a une fameuse houppe.